Dobro jutro svima. 9:30, 2 sata sna, krepan sam. Idemo demolirati ove proteinske, pod navodnicima, sendviče i ovaj baby sračka, šta ja znam kako se to da nazovem, jebate. Je 11:00, off to the gym. Definitivno onaj smoothie ili ti ga bebina bljuvotina ne valja na kraju ničim, sam doslovno bacio. A ako nekog zanima, poslušajte novi album Saše Matića, izašao jučer. Kakva majstorija, brate. Baš sam jebena krepan, ta 2 sata sna su me ubio onak. Nemam snage za niš, došao sam iz teretana, širo sam se. Idem sad izbaciti ovoga video, to idem ga napraviti do kraja. I novi intro, napokon jebote, nakon toliko dugo vremena ste to očekivali. I tako, ide život, ide gas. Kao spička vodila, šta drugo reći. Baš, nemam šta raditi trenutno, uopće nemam ideje šta raditi to, jer cijeli dan mi se bazira skoro na istim stvarima. Ali jebi ga tak ti izgleda neki dan, ne možeš promijeniti dan kak je po nekim obvezama i sve šta radiš. Tako da ponekad može video izgledati monoton, a stvarno se trudim da svaki video bude drugačiji, tipa ne znam, sad iza mene se pojavim još jedan ja, bez veze govorim. Di ćeš, bato? Ovo... Znate kad ja pričam s vama, a ne pazim šta radim, Idemo ovo napraviti do kraja, pojest, pa se čujemo kasnije. Realno ovo je perfekcija. Idem to izdemolirat, na kompjuteru radim drugi projekt. Pa, kakav međunarodni uspjeh za novi intro, za Vlogmas. Ja sad odam nešto pojest jer nisam imao već dobrih sat i pol. Postaje kritično već za mene, još moram 3 obroka unijeti, pa ovdje si napraviti za jest, dočekat staru, nešto obaviti s njom, pa se bacimo dalje na posao. Di ste ljudi? 9 je sati, a imam iznenađenje. Taranana, da, laganini. Napokon gotov. Imam problem u tome što opet umjesto plavih ledica dali su mi bijele ledice. Tako da, ovo je jednostavno već prevršilo svaku mjeru. Znači samo želim dovršiti ormare da ih više nikad ne vidim ni ništa. Drugi još moram složiti u subotu najvjerojatnije i staviti na tamo stranu lijevu i to bi bilo to. Znam da danas nisam snimio puno kontenta i nema to. Ići ću se sad oko 11 sati, pol 12 na večer voziti na biciklu, malo po gradu. Pa ću probat nešto to snimiti, izmajmonirati, tako se vidi na kameri išta. Tako da moramo sad malo čekati da vrijeme prođe, pa se vidimo na vožnji. Stvar je u tome što tipa nisam uopće našao kameru, mislim ne mogu nikak priključiti kameru na... Isuse moj Bože. Ne mogu nikako priključiti kameru na bicikl i onda sad moramo malo držati i zato se ovdje trese kamera. Najjača je stvar što sam probao sa salotepom zalijepiti. Znači doslovno sam sa salotepom sam pokušao zalijepiti mobitel za bicikl, ali nema šanse. Doslovno nema šanse, spalo bi mi nakon prvog udarca malo, bilo čega. (23, 22) Ovo su neke klasične večernje vožnje po gradu. Isuse, ja se uopće ne vidim.
Evo nas, Novi Zagreb je ovdje. Ups. Tu sam bio neki dan. Snimao ovaj isti kadar sam prek dana.